Hey, mais ce serait pas notre premier POV à Londres, ça? C'est parti. Et salut à tous, j'espère que vous allez bien, ravi de vous retrouver pour une nouvelle vidéo, un nouveau POV qui sort un petit peu de l'ordinaire puisque je reviens tout juste de Londres et chose promise, chose due, voici le premier POV au-delà du territoire français. Donc vous savez que j'adore cette ville de Londres et il me tenait à cœur de vous proposer une petite cam embarquée directement là-bas et je dois dire que ça a été vraiment un régal. Donc j'avais posé la question sur YouTube et sur les autres réseaux, à savoir quel objectif j'allais apporter là-bas, notamment avec le Sony A7CII II, et vous avez choisi le 20 mm f1.8. Et je dois dire que je suis hyper ravi de ce choix, parce que avec l'architecture qu'il y a là-bas, franchement se passer d'un grand angle, ça serait vraiment dommage. Donc je suis parti avec le Sony A7CII II et le 20 mm f1.8. Alors oui, j'ai pimpé mon S7C II. Donc je vais quand même vous parler un petit peu de cette transformation, parce que je vais anticiper les commentaires qu'il pourrait y avoir sous cette vidéo. Effectivement, j'ai mis un skin couleur vert olive. Voilà. Bah, je le trouve très cool. Vous le savez peut-être, j'aime beaucoup le look des Leica Reporter, notamment, qui est de cette couleur vert olive. Et je me suis dit, pourquoi pas le pimper un peu. Donc d'une part, comme je vous l'ai dit, j'aime beaucoup ce look. En même temps, ça le protège. Et si vous cherchez la référence de ce skin, vous pouvez le trouver sur une célèbre boutique chinoise où il faut attendre au moins 3 semaines pour que ça arrive chez soi. Donc j'ai aucun lien d'affilié avec cette plateforme. Néanmoins, je trouve que le look est super sympa et en plus, ça le protège. Donc je vous avoue que c'est un petit peu pénible à mettre, j'ai mis à peu près 1 heure, voilà, pour mettre le skin entièrement. Mais bon, ça permet de se poser aussi un petit peu et de faire autre chose que de la photo, c'était très cool. Bon, faut aimer les maquettes. Mais c'est tout bien découpé, franchement, c'était cool à mettre. Et quand bien même je me lasse de cette couleur sur le Sony A7C II, j'aurai plus qu'à enlever le skin, et terminé. Voilà, je finis donc cet aparté sur la décoration du Sony, mais ça évitera bien des questions. Donc je suis parti avec le Sony, et je suis parti avec le 20 mm f1.8. Et j'ai décidé pour ce POV de vous emmener dans 2 quartiers londoniens, 2 quartiers que j'aime beaucoup, à savoir Canary Wharf, où l'architecture est très très cool et vous reconnaîtrez certainement certains spots mythiques de Londres là-bas. Et j'ai continué ma balade du côté de la cathédrale Saint-Paul. Là encore, il y a des spots très très cool là-bas, et prendre un grand angle a vraiment tout son intérêt. J'en profite pour vous dire que si vous aimez les balades en caméra embarquée, je vous emmène avec moi prendre des photos tout en douceur, tout en musique, pas de prise de tête, je fais très peu de technique sur cette chaîne. Dans l'idée, c'est vraiment un divertissement à consommer avec un petit café, ou dans ce cas présent, vous pouvez prendre une petite cup of tea. Donc si vous aimez ce format sans prise de tête, n'hésitez pas à vous abonner, un pouce bleu, la cloche, enfin tout ce qui va bien, vous en avez l'habitude maintenant. Mais surtout, n'hésitez pas à laisser des commentaires, je me fais toujours un plaisir d'y répondre, et c'est très important pour moi d'avoir vos retours. Donc c'est parti pour ce POV à Londres, avec le Sony A7C II et le 20 mm f1.8, et je vous encourage vivement à rester jusqu'à la fin, parce que je suis parti, oui, avec un autre objectif, que je viens juste d'acquérir, mais ça m'a permis un petit peu de le tester. Je suis parti avec le Sony 40 mm f2.5G. Ça aussi c'est très très cool parce que je cherchais un objectif compact. Il est difficile d'en trouver, donc je trouve que c'est quand même une bonne chose, c'est qu'il a très bonne presse. Mais pour l'instant, je vous en parle pas trop, je pense que je ferai un POV dédié à ce 40 mm. Quoi qu'il en soit, j'ai quand même pu prendre quelques clichés avec, et je vous les mets en fin de vidéo. Voilà, j'espère que vous prendrez autant de plaisir à regarder ce POV que moi à le tourner. Il y aura de la couleur, il y aura du noir et blanc, il y en aura pour tout le monde. Et est-ce qu'il y aura un second POV londonien? Oui. Et ça sera certainement un double expresso, parce que je vais faire un POV avec 2 boîtiers différents, mais ça, je vous en dis plus bientôt. Comme d'habitude, prenez plaisir à faire des photos, soyez curieux, soyez créatifs. Et quant à moi, je vais commencer à travailler la prochaine vidéo, le prochain POV, sur le territoire anglais. Je vous dis à très vite, prenez soin de vous, salut. I've got my weapon and I got my prayers. 'Cause if you don't run this
outrun the devil, but you ain't gonna outrun me. No right choice in my possibilities. No peace of mind in my state of mind. All I know is what feels good to me. My heart's on the line, maybe it's time. Come clean, put your battles down to rest. Wear your heart proud on your chest. Find the power in yourself. Break old habits holding you back. Come clean, all the moments that you miss. Let them give you a soft kiss. With the power in your hands, all is boundless as you stand. Sometimes I get lost in my possibilities. I fight for peace of mind in my state of mind. All I want is what feels good to me. My heart's on the line, I guess it's time. Come clean, put your battles down to rest. Wear your heart proud on your chest. Find the power in yourself. Break old habits holding you back. Come clean, all the moments that you miss. Let them give you a soft kiss. With the power in your hands, all is boundless as you stand. Put your battles down to rest. All is boundless as you stand. All the moments that you miss, let them give you a soft kiss. Now the power's in your hands. All is boundless as you I've always dirtied everything that I found. This ain't no difference, so look at you now. And baby, cut yourself loose. Save all the things that I said that night. Playing it cool, but I never got it right. Baby, cut yourself loose. I was mesmerized by your eyes. Keep me up every night. Keep me up every night. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone, now that you're gone, now that you're gone. Now you know everything that I am. Caught in the palm, no backup plan. So baby, cut yourself loose. Cause a little trouble, don't shed a tear. Keep that sunny smile from ear to ear. And baby, cut yourself loose.
satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone, now that you're gone, now that you're gone.